Molweni, namkelekile e-Avalanche of Grace. Igama lam nguThenjiwe. Impilo esiyiphilayo ayikho lula, inamagingxigingxi, inamahlandenyuke, inezilingo, kuphantsi phezulu. Namhlanje yile, ngomso yileya, kodwa zonke ezo zinto zingakwenzi ukuba ulahle uThixo wakho, zingakwenzi ukuthi ulahle ukholo lwakho. Isibhalo sithi buninzi ububi obulihlelayo ilungisa, kodwa uYehova ulihlangula kuko konke. Xa besithi uphi uThixo wakho, kutheni usehlelwa zizinto, uthandaza kangaka nje? Kufuneka bakwenze ukuba ubambelele kuye ngakumbi, umthembe ngakumbi, uthandaze ngakumbi. Ndizokomeleza umntu othi hayi nam ndamncama tu uYesu. Ndamncama ngalaa nyaka ndabhujelwa ngabazali bam nabantwana basekhaya. Ndasala ndedwa, yavalwa indlu, nangoku ndihlala ezihlobeni. Omnye uza kuthi nam ndamlahla mhlazana ndabhujelwa ngumyeni wam, ndagxothwa emzini, kwathiwa ndibuyele ekhaya nabantwana. Bathatha nezo moto nendlu namashishini esasinawo nomyeni wam esaphila. Omnye uza kuthi ndabuva ubuhlungu, ndasala ndedwa, ndashiywa ngumyeni wam kuqhawulo mtshato, umyeni wam weminyaka nditshate naye. Ndifuna ukuthi kuwe ungamncami uYesu mntakwethu, ungakhawulezi ngomlahla nokuba ukweyiphi nemeko. Ungamniki umva uYesu, ujonge eYiphutha apho wakukhupha khona ngegazi lakhe. Ungecala lakho uYesu, mthembe sekumnyama, uwedwa uphakathi kokufa nokuphila. Yithi Thixo ndithembe wena, mandingaze ndidaniswe. Uthi Thixo ungavumi ngam, yala ngam phakathi kweentshaba. Ndilwele wabalwa nam Yesu. Ibe uyabazi abamthembileyo, akasoze abadanise. Ndizowuphakamisa umoya wakho, ndithi kuwe akasoze awulahle, soze akushiye. Ewe, zininzi izilingo neentshutshiso, kodwa azidizi kutshabalalisa. Ume nawe wena noba ungoni, uyakuthanda, ugcinile, ufihlile. Ibe uthi ochukumisa wena uchukumisa ukhozo lweliso lakhe. Into ethi amehlo akhe athe ntshu kuwe imini nobusuku, ugade nantoni nesondela kuwe neyenzeka kuwe. Akuzeli, akalali kaloku mgcini kaSirayeli. Mthembe, uyazazi iingcinga azina anazo ngawe, iingcinga zoxolo ezingezizo ezobubi, iingcinga zokuthi akunike ikamva nethemba. Ukubiza ngegama lakho Yesu, uthi wena ungowakhe. Uthi xa uthi uwele emanzini uyawuba nawe, nasemilanjeni ayisayi kukuntywilisela. Xa uthi uhambe emililweni awusayi kurhawuka, namalangatye awasayi kutshisa. Mthembe, uthi nca kuye ngamaxesha onke. Enkosi kakhulu mawethu.